I-send nyo yung invitation link to your friends sa Messenger or WhatsApp. Tapos, ganito ang gawin nyo. Ayan, hanapin nyo yung friends mo, sino yung pag-send na ng referral link nyo sa Revolut. And then, pag ma-send na niya, ayun, i-download niya yung Revolut. Tapos, mag-login siya doon. Ayan, i-type niya yung number niya. Type the number. Tapos, pag na-type niya yung number niya, i-download na yung Revolut apps. Install. After install, wait mo lang sandali hanggang sa mga ayan, i-open nyo na. Open. After ma-open, papunta na kayo sa Revolut. Ayan na siya yung lumabas. Tapos, create account. Ayan, i-type nyo yung number. Tapos, continue. Continue. Magsisend yan ng OTP code. Mag-automatic yan siya dyan. Tapos, ayan siya. Notification, allow nyo lang. Allow. Singapore. Yes. Kung sa Singapore kayo. Tapos yung email address nyo, i-type nyo yung email address. After the email, create passcode. Tapos pangalan, complete name, at saka optional yung alias kung gusto mo. And then, continue. Verify SingPass. Kung may SingPass, or kung wala, upload na lang ng passport. Pwede naman kung walang SingPass. Papunta na yan sa SingPass. Ayun. After ma-verify sa SingPass, verifying na yan your info. Kasi mas madali lang kasi sa SingPass pag yan mo eh. Tapos, address, home address. Kailangan i-double check nyo yung address kasi i-deliver doon yung card nyo na purchase. Tapos, ayan, verify yourself. Uploaded. Wait nyo lang. Are you a citizen? No. Continue yung naka-highlight. Ayan, i-click nyo yung mga kung saan nyo siya gagamitin, yung online shopping, savings, yan, yung naka-highlight. Crypto, pagpilian nyo lang dyan kung saan nyo gusto siyang gamitin. Overseas, sa airport, marami dyan. Tapos, continue. Your profile, that is your rep tag. Mamili lang kayo ng rep tag nyo. And then, invite friends on Revolut. Pwede nyo munang hindi mag-invite. I-skip mo muna yan. Tapos, select plan. Not now. Virtual. I-choose nyo yung virtual kasi free yon. Tapos, kailangan nyo muna na mag-add ng debit card. Click nyo yung debit card. Kailangan nyo muna mag-add ng minimum of $20 yung minimum nila. I-attach nyo, ilagay nyo yung credit card, card nyo dyan. Tapos, ayan na. Tapos, order na kayo ng virtual card. Ayan. I-click yung approve kasi mag-notify yan sa DBS na nilagay nyo yung debit card nyo dyan. Tapos, yan, balik kayo doon sa Revolut. And then, your order has been purchased. Add to Google Pay. Add to wallet. Kung walang wallet, mag-download lang kayo. Continue. Scroll up nyo lang para lumabas yung accept. And then, install wallet. Kung walang wallet, install wallet. Kung meron ng wallet, huwag na kayo ma-install. So, ayan. Google Wallet. Para ma-link siya doon.
Always allow the notification ha. Huwag nyo i-skip. Ayan na siya. Move money within the app. View account details. Ayan. Yan na. Yung naka-highlight, naka-check na yan. Ay, click nyo yung revolute na free. Yung free. Yan. Get. Tapos, skip. Create pin kayo. Address. Double check the address para sa card. Para ma-deliver doon. Kung tama yun, i-click nyo lang ng continue. Ayan. Pay. Pinutin nyo yung pay. Tapos, naka-add na yun sa Google Pay. Pwede na yan. Ayan. I-follow nyo lang guys yung mga so ayan na siya, naka-process na yung order na card. Ihintay na lang sa date na sinasabing din. Usually mga 3 to 5 days lang yan siya. Darating yan sa bahay nyo. So kompleto na. Ayan, check yung balance nyo. Babawas yung 4.99 sa card. Ayan, nagbawas na siya yung 4.99. Ganyan lang siya guys. Thank you for watching.